Mal kä Naath Vision TV, gua̱th ni lɛ kɔn lɛr kɔn lɛ kɔn ka liŋ thi̱n, bia run pal piny. Tëë ku ruac bia liŋ warɛ mɛnɛ, can wä thi̱n can jɛ liŋ. Kä ram ɛ la kuäär White Army mëë ca kulɛ destroy ya ciöt ɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ la rɛɛth. Ram ɛ ja̱a̱c jɛ kä ɣöö bi ciöt ɛ bɛ jieen te mɛ ŋa̱c yin ko̱r. Ram ɛ jiec jiec jɛ kä Riɛk Ga̱a̱c ɛ ŋa̱ni. Ŋot ɛ la kuäär, ŋot ɛ la kuäär ɛn tämɛ. Kä ŋu no̱o̱ŋ nɔmɔni. La guan wä banɔ la thuɔ̱k. Komi bi na, mi bi nɛy diaal wä jiëërun. Ŋa̱c jɛ cie yɛn nɛy ti kɔn te Clubhouse. Cɛ jiön ɛ ɣän cä rɔɔd bi nyɔk wä Clubhouse. Kɛ gua̱a̱k kuëth ci mi ro̱ŋ kɛ nɛy diaal. Thiec jɛ ko̱r ɣöö rɛ̈ɛ̈ tut ëë ci naŋ, ëë ci naŋ Bor. Ŋot ɛ la kuäär White Army tämɛ kä Uror County. Kä ŋu jɛ jɛ kä wecɛ bia kuäärä. Kä ŋa la kɔɔth kɛ kɔn Nuääri la kɔn la pek kɛ wi̱c kä duɔ̱ɔ̱r. Ci kɔn la wä kä thar kä duɔ̱ɔ̱r a wä, what is the cause? Min ku dhɔran lɛ destroy walɛ. La pek kɔn wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r kɛ rejection mi duŋ di̱i̱t mi canɛ introduce kä community. Ala wä ji̱n mi ɣän mi ka̱n duɔ̱ɔ̱r kɔn liŋ ala ɣän ala ɣän ɣä nɔmɔ cɛ nɛl mɛrɛ duɔ̱ɔ̱r. Cien ta̱a̱ la te wi̱c muɔ̱ɔ̱n gäär. Ciɛ ji̱n bi ŋuak diaal la kɔn wä liŋ ɔ. Ɛ jɛn ba kulɛ cɔl i̱ duɔ̱ɔ̱rɔ. Ma duɔ̱ɔ̱r bɛ kɔn te ram mi dɔ̱diɛn mi biɛ liŋ. Bi wi̱c ji̱th wi̱c biɛ kulɛ nyɔɔth thi̱i̱ŋ thi̱n. Ba dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä la cua kuɛɛri ja̱ŋ ni yɛn ni kɛɛliw. A lɔ̱ŋ a liŋ ɛ jɛ kä ram mi naan ɛ lo̱o̱. Ɛ cäŋ ni mi biɛ bi näärun. Ɛn te mi jiök ɛn naan te mɛ. Wut cuɛl i̱ gɛr kɛ to̱l ciɛ, for example. Ram mi la cuŋ i̱ ciök ni kɛ dhuk gua̱a̱m i̱ bäär. Ŋa̱ckɛ jɛ tha̱a̱ŋ a ɣöö cuŋ i̱ ciök da̱a̱rɛ. Mi ca dee lar nɔ ni da go̱r ni ɣöö ba ji̱n i̱ kɛ ɣöö ɣän ŋa̱a̱mɛ ka̱n a kɔl i̱ ɣän. Nɔmɔ jɛn, nɔmɔ ciɛ jɛn ɛ kualɛ rëë ni kuec tin kɛ duŋ ko̱r ba yië.